Черкесктен сөйлөйбүз. Күн жакшы болсун баалуу радио тыңдоочулар. Эфирде Карашай Черкеш өкмөтлүк телерадиокомпаниядын Ногай бөлүгү. Бүгін қыралда язылықтың байрамы халқлар ара хатын қызлардың күні белгіленеді. Бүгінгі беруімізде біз халқымыздың енді ярасықлы ем ақылы, юмсақ, бауырмалы аналарды, аптелерді, қызларды құтылай келіп, юрек түвінен шыққан сөзлерді оларға қаратқымыз келеді. Біріншілердің санында хатын қызларды язылықтың байрамы ман Ноғай районының башысы Энвер Керейтов құтылайды. Бағалы авайлар, аналар, аптелерім, қарындасларым, келетірген байрамыңыз ман құтылайман. Насып, берекет сағынаман сізге. Яшауыңыз шешекеде ярасық болсын. Мұрадыңызға етіңіз. Не мұрадыңыздар сой, мұрадыңызға етіп барыңыз на яшауда. Біз сізді бек сүйеміз, қолымыздан келгенін сіз үшін етеміз, етік біз, насыплі болыңыз. Орамда ямғырман бір болып келемен, білемен аңларсын деп аңлата алмай келемен. Сосы дүния ямғыр болып кетті ятыр, арамыздан насыбымыз үрі ятыр ямғырдан. Сүйемен сенімен Эльви сөйліп кеткендер, мұте алмаспан өмірі сен мен озған күндерімді. Сосы дүния ямғыр болып кетті ятыр, арамыздан насыбымыз үрі ятыр ямғырдан. Мен сенімен Эльвира, жүрегімді саған беремен. Сүйемін сенімен Эльвира, жүрегімді аңла тілеймін. Карашай Черкеш Республиканың Умар Хабеков атлы педагогикалық колледжінде көп еллардың бойында сыйлы оқытушы, орыс тілінен әдебиетінен, ноғай тілінен әдебиетінен оқытушы Майя Сеферби қызы Кубанова құлық етіп келеді. Ұста, кеспілі педагог, бауырмалы ашық юрекле адем, алал насихатшы деп белгілейділер бұл хатынды оның тәрбиеленушылары.
Сосы күнде Майя Сефербиевнады педагогикалық колледжінің студентлері хатын қызлардың халқылар ара күнімен ақ жүректен құтылайдылар. Оға таусылмес насыпты, саулықты, ем етімісілерді сағынадылар. Сыйлы Майя Сефербиевна, бұл ерді сізге сауға етіп береміз. Алтын көзім көзбен көзге, қалдық енді біз екеуміз. Қатты көзім сенің көзің, айлақ өткен етерміз. Елмаяды толы үсім, қарағамда мен көзгіге. Ясырады екі көзім, көз ясыларымды теренге. Ясырғаннан ақын не пайда, қашалма мен бұлақыттан. Алтын көзім алтын тойда, кел ойнаяқ біз вақыт па. Балаларым балдан татылы, түгіргі олар ала. Қыс вақытты бір сәметілі, қыстың қарлары яварлы. Өзіріңнен бұр шағым бар, шамға маға да келістес. Алдың күзді құшағым бар, еңе баста мен қыз келмес. Елмаяды толы езі, қарағымда ме көзгіге. Ясырады екі көзі, өз ясыларым көттерінде. Қалдық енді біз екеуміз. Қатты көзім сенің көзің, айлақ өткен етерміз. Елмаяды толы үсім, қарағанда мен көзгіге. Ясырады екі көзім, көз ясыларымды теренге. Қызлардың халқылар ара күнімен құтылап, өз сағынуларын Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы врачы Хусин Байысов қаратады. Денсаулығыңыз көп болсын, өміріңіз ұзақ болсын. Не мұрадыңыз бар, сол еткенін Аллах етсін. Сіз мына яшауда қиындық көрмеңіз бір заманда да. Дүниеде тыныштық болсын, балаларыңыздың нәсібін көріп, көп жылдар жасағанын Аллах етсін. Сағынаман сен келмесең, сүйгенімді ойланаман, күнде де сені
сондай болып, өз құтлау сөзлерін сыйлы бикелерімізге Виктор Унаджов айтады. Бәлі аналар, аптелер, қарындаслар, бәріңізді келе атаған байраман ақ үріктен құтлаймын. Әрбір әйелге бек денсаулықты, аңыла ұтатымық разылықты сағынамын. Бізім аналарға әрбірісіне балалар үшін үреклері тыныш болып, балалар яшауда өз орнын тауып, етімсілер мен егіліклер мен сүйіндісінер деп сағынамын. Хайырлы байрам болсын. Шауымды құйыны болып ойнаса, естіш сен мені. Елдер кетіп көзлерімнен, ашы көз яслар ақса, аңылаш сен мені. Бір атлардың аққымындай, басын менің ағырса, сезеш сен оны. Шында уазым сен ақында, шүлігімде заңраса, естеш сен мені, естеш сен мені, естеш сен мені, естеш сен мені.
көк аспанда ойнасам, көрешсің мені. Айнан айым, ақиқаттан мені йолыңда көрсең, созаш қолыңды. Мен шыттам сізі болып артам, ялғызым деп шақырсам, кешірсең мені. Қуаттайып, мен мұңайып, сой олымда елсам, көтерсең мені, көтерсең мені, көтерсең мені, көтерсең мені. Бәл елдасылар, сонымын бізім бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен болсам сізбен аманласамын, яқшылықпан қалыңыз.